Lawas mabata haganupan paima ilahoy hita lahuan tabani panorang sadarion ase sirsir hita parlubi ibuali hatani naibata bani panorang sogot niarion. Tapi paima ijalohon hita hatani naibata ase parlubi martonggu hita martonggu mahita. Martarima kasih Tuhan nami tong hubamong ham Tuhan naibata Bapa nai surga. Halen tetap du ihasomani hopkop kam hanami das kubani panurang sogot niarion. Paima hanami makurjahon lahuan nami be siol hanami parlobe ibu hali ilengkapi ham marhite honi hatamu ase hatamuin matongon nagabe panotap nagabe hagoluhan ben nami marsada-sada. Idop maham Bapa ibaga Yesus Kristus Tuhan nami jaloham matonggo pangindoan nami. Amin. Ita ganu panahinarga ni Tuhan ta Yesus Kristus. Paima ihurjahon hita lahuan tabe ase parlobe hita mancalohon hata ni naibata marhite renungan pagi bani sadarion aima na tersurat bani Markus bindu 14 ayat 24 ihatahon sonon. Lancar ihatahon ma bani sedia. Daroh kudoon daroh parpadanan in na diduruskan makop-kop buwe halak aima dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan ta Yesus Kristus. Adong sada buku na ibasahan nami na makatahon sonon. Tangan manusia terlalu pendek untuk menjangkau surga. Untuk itulah Kristus datang ke dunia ini. Bani buku na ibasahan nami ai icerita hondo tentang sada halak suku Indian na domma ibagas hatuoni tapi tetap do ia igil laho patugahkon tentang Kristus itongah-tongah ni suku ni sedia. Halani bagas ai hatuoni tetap ia igil laho patugahkon tentang Yesus. Gaberoh mahubani sadagarama marsukon nini masonon. Bapa, dumma matua akulamu. Tapi masih lalap ham igil laho mengambilankon patugahkon pasal Kristus ai. Lang mitor marbalus bapawon domu bani suku-suku ni garamahon. Tapi mitor ipatupu do bulung-bulung. Ibain bapahon maay bentuk lingkaran. Janah dop ay ibuat ma sada gilok-gilok. Ibahin ma itongah-tongah ni lingkaran ay. Janah itu tung bapahon ma bulung-bulung nahorah ay. Tutuboy do ibayang kon hita. Sonaha usaha ni gilok-gilok on lahu paluahkon diri ni tapi langadong dalan lahu paluahkon diri ni halanya ikawahkon madok pagdatas gabe ibuat bapawon ma sada hayu-hayu isurdukon ma hayu-hayu ay bani gilok-gilokon lancar ipadarat ma iya gabe nini bapa ay ma sonaya ma usihan ni goluh ni hita jolma di dunia on lang adong dalan agi sahadape lahu paluakon hita humbani dosa tanpa tangan ni Kristus na isurdukon hubata asebuhi hita maluah humbani hadosaon taay. Ay manini bapa ay dombia ase lalap terus au sirsir laho patugahkon pasal Kristus si paluain. Ita ganupan na hinarga ni Tuhan ta Yesus Kristus. Haluahon na binere ni Jesus ay sa sitong ni anggo jujur ita mangida ay. Itu adalah sebuah pengorbanan yang luar biasa tumak. Pengorbanan na lang tanggung-tanggung. Domu halani holong ni ay kubata marsada-sada. Marhitehon ni holong ni Kristus ay ibere do daroh ni bayan tobus ni hita jolma ase maluah kita lang itobus
Yesus Kristus kita marhitehon omas, marhitehon pirak, marhitehon duit. Tapi itobus du hita marhitehon daroh ni na durus idolok Golgata. Tentu anggodoma isobut tentang daroh. Ini adalah menyangkut dengan nyawa. Hosah. Nah berarti marhiti hasil siran ni Kristus memberi daroh ni, berarti ia sir memberi hosah ni, memberi nyawa ni, hubata. Halania hita haganupan. Holong ni Kristus inna dop binereni hubata. Totu maningun harga do humaai, ibain hita itong-atongah ni parguluhan taon. Bani renungan pagi saat on idah kita donokanai isobut bani ambilan taon. Ay mabani panorang sanggah narap mangan Yesus pakon susian ni bani hari raya Paskah. Bani momen-momen ay Yesus narap pakon susian ni ipasirsir do si panganon pakon si inumon ay mamarhitihon ruti pakon ni anggur. Anggoda kita bani perikop ni ambilan taon parlobedo ibere Yesus ay marhite na ipartupiki ruti na magkatahon daging ko doon. Tiyanadop ko si ibere ay ibuat duhuma panginuman lancari hatahon tarima kasih. Jana ihatahon duhuma bani sedia daroh ko doon. Daroh parpadanan. Daroh na birnerehon ni Kristus ay hubata marhitehon ni daroh parpadanan ay na ija parpadanan na binerehon ni naibata hubata lang bimarhitehon ni na tertulis bani loh batu songon bani padan na basaya sedo bani kortas. Tapi parpadanan ay mamarhitehon ni daroh ni Kristus untuk kaha ay nani duruskon laho makopkop buwe halak makopkop au makopkop ham makopkop hita haganupan. Nah halania hita haganupan anggodom masir Kristus ay memberi daroh ni hosah ni nyawa ni begitu luar biasa ni pengorbanan ni Yesus ay itong-atong ni Golgota. Aha maresponta, aha mareaksita, aha masibainonta. Tutu maning tutap do hita mardingat bani pengorbanan ni Kristus yang begitu sempurna ni nasonai mabagal ni. Totulang pita sanggah horja bagal na pasing asa hita mardingat pengorbanan ni Kristus ay. Lang sanggah pitah bani Jumat Agung Pasion hita manektikon iluh ni matata mardingat sonai ma pangit ni na idage Yesus ay. Tapi marhitehon ni haganup panggulmiton ni Golgota. Halani sonai ma pengorbanan ni Yesus ay sepanjang hidup ni ibere do holong ni ibere do cinta ni hutong-atong ta bahkan hita do maiboli itu abus bahkan dibayar lunas. Halani ay arahkon hita materus parguluhan taon hubani Kristus. Dingat kita materus pengorbanan ni Kristus ay rasahon hita matetap bagal ni holong ni Kristus ay itong-atong ni Golgota. Ase ay matetap nagabe colo manta ibagas na marparlaho marpangabak asa tetap remban bani harusuk ni Kristus. Gari tangan ni do maisur gari daroh ni do maisur dukon hubata totu sir do humani iya laho memberi mengurupi hita ibagas laho mengatasi haganupan persoalan-persoalan hidup ta. Ase jalo hita matongtong daroh ni Kristus ay pengorbanan ni Kristus ay marhite goluh na tetap mardalan bani harosuh ni Tuhan ta. Amin martonggo mahita. Terima kasih mabamu Bapa bani hatamu nadop ipaundos kamu ben nami. Ase tetap matongon hanami mardingat bani pengorbananmu. Ase pataridahkon hanami magoluh nami na tetap ibagaskan ibaga Yesus Kristus Tuhan nami jalo ham tonggo panginduan nami. Amin.